เมตตามหาศาล แม้จะเนิ่นนานเพียงใด ไม่หวั่นไหว ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ กรุณายิ่งใหญ่ ช่วยฉุดเวไนย จนถึงฝั่งธรรม Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. ทุกดวงตาคอยดูแล อยู่ทั่วทุกแห่งหน ฟังทุกคำอธิษฐาน คำร้องขอจากเวไนย หัตถ์ทั้งพันโอบอุ้มทุกดวงจิต ให้ผ่านพ้นไป เป็นได้ทุกอย่าง เพื่อโปรดเวไนยให้ถึงฝั่งธรรม Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. นอบน้อมเทิดทูนบูชา รักพระพุทธเจ้าสุดหัวใจ ทั้งกายและใจอ่อนน้อม อ่อนโยนเสมอดิน ศรัทธารู้คุณค่า ทุกๆลมหายใจ หัวใจเต็มเปี่ยมไปด้วยความกตัญญู Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. Namo 觀世音菩薩 Om mani padme hum. หัวใจดวงนี้เต้นเพียง เพื่อโปรดเวไนยชน หยดน้ำทิพย์ชะล้างจิต เปลี่ยนใจ เมตตากรุณาสุด ประมาณกว้างไกล เป็นได้ทุกอย่าง เพื่อโปรดเวไนยให้ถึงฝั่งธรรม หากยังมีเวไนยหลงเหลืออยู่ จะไม่ขอเข้าสู่พุทธภูมิ Namo 觀世音菩薩 Om เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธชินวงศ์ องค์อดีตเจ้าอาวาสวัดพิชยญาติการาม ขอโอกาสและถวายความเคารพในพระมหาเถรานุเถระ เพื่อนกัลยาณมิตร เพื่อนกัลยาณธรรมทุกรูปทุกท่าน ขอความสุขความสวัสดี จงบังเกิดมีแก่ญาติโยมญาติธรรมทุกคน ที่ได้มาร่วมกันสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ทำสมาธิแผ่เมตตากรวดน้ำอธิษฐานจิต เช้าวันนี้อาตมาภาพนำพาคณะสงฆ์ตลอดถึงญาติพี่น้อง ของโยมแม่ปุกส่องแสงนะ ได้มาดับเผานะ หรือเก็บอัฐิกระดูก ซึ่งด้านหน้าอาตมาภาพนี้นะ ซึ่งญาติพี่น้องก็กำลังนะ เก็บอัฐิของโยมแม่อยู่นะ ซึ่งเป็นประเพณีของภาคเหนือกันนะ หลังจากที่ได้ทำการฌาปนกิจศพ หรือว่าเผาเสร็จแล้วนั้นนะ ลูกหลานนะ ก็จะรอในการเก็บอัฐิ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาถึง 3 วันแห่งการรอนะ และเช้าวันนี้ในเวลาตี 5:52 นาทีนะ ตี ห้ายี่สิบห้า นาทีนะ ซึ่งเป็นเวลาที่โยมแม่ได้เสียชีวิต ลูกหลานทุกคนได้นะ มาเก็บอัฐินะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังนะ เก็บกันอยู่นะ ซึ่งอาตมาภาพก็จะได้นำพาญาติโยม ญาติธรรมทุกคนได้สวดมนต์มหาจักรพรรดิ เพื่อปรับภพภูมิทั้งสามแดนโลกธาตุ ให้ญาติโยมได้เห็นเป็นสัจธรรมของชีวิต เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป มีความเกิด มีความแก่ มีความเจ็บ และมีความตายเป็นที่สุดนะ ซึ่งเป็นสัจธรรมของชีวิต เอาละ ต่อจากนี้ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายญาติโยมทุกคนได้พร้อมใจในการสวดมนต์ภาวนาไปพร้อมๆ กัน Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ jīvitaṃ yāva nibbānaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddha pūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabba. sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅgha dānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅgha Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ. Ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā. Buddho dhammo saṅgho yathā buddhamona. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo, yathā buddhamona. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona. Buddhapūjā dhammapūjā saṅgha naṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. Aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho. Buddhapūjā, dhammapūjā, saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha. Namo buddhāya. พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ sahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona pūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi dhātuyo, mi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. Namo buddhāya. มณีนพรัตน์ sīsahassa sudhammā, buddho dhammo saṅgho, yathā buddhamona, buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā, aggidānaṃ varaṃ gandhaṃ, sīvalī ca mahātheraṃ, ahaṃ vandāmi dūrato, ahaṃ vandāmi sabbaso. Buddha dhamma saṅgha pūjemi. ก็พอสมควรแก่เวลานะ ขอนิมนต์ทำสมาธิ ตลอดถึงญาติโยมทุกคนนะ ได้เข้าสู่การเจริญจิตภาวนา ตั้งจิตให้สบายสบายนะ ทำใจให้สงบ เช้าวันนี้กับการสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ทำสมาธิแผ่เมตตา กับการที่มวลอาตมาภาพได้มาสวดมนต์ ณ สถานที่ประชุมเพลิงของโยมแม่ ที่วันที่ 17 ที่ผ่านมานี้นะ ซึ่งเป็นวันประชุมเพลิง และก็ได้ครบกำหนด หลังจากประชุมเพลิง 3 วัน นั้นก็ได้มาเก็บอัฐิในเวลาตี 5:25 ในวันนี้ ซึ่งโยมแม่นั้นนะ ได้จากไปในวันที่ 10 มิถุนายน ในเวลาตี ห้ายี่สิบห้า ได้บำเพ็ญกุศลศพสวดพระอภิธรรม 7 คืน และได้ประกอบพิธีในฌาปนกิจศพในวันพฤหัสบดีที่ 17 มิถุนายน 2564 ในเวลา 14 นาฬิกาที่ผ่านมา 3 วันนี้ และในภาคเช้าวันนี้ มวลอาตมาภาพพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณร ได้สวดมนต์ถวายพรพระ เป็นภาค เป็นการสวดมนต์ในภาคเช้าที่ผ่านมา และนำพาท่านทั้งหลายญาติโยมทุกคน ได้สวดมนต์บทมหาจักรพรรดิ ในภาคเช้าของวันนี้ จนแล้วเสร็จ และขอให้เราท่านทั้งหลายได้เจริญจิตภาวนาแผ่เมตตา ไปยังโยมแม่ปุกส่องแสงนะ ตลอดถึงญาติพี่น้องของท่านทั้งหลาย บิดามารดา เพื่อนมิตรสหายของเราที่มีชีวิตก็ดี ไม่มีชีวิตก็ดีนะ แผ่บุญกุศลปรับภพภูมิ ชีวิตสัจธรรมความเป็นจริงของมนุษย์ เราท่านทั้งหลาย ทุกคนต้องประสบพบเจอ เช่นนี้ทั้งนั้นและทุกคน ซึ่งเราท่านทั้งหลายหนีไม่ได้ จากความตาย ดังที่พระสงฆ์ท่านได้สวดมนต์พระอภิธรรม ใช้ตาลปัตร ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ซึ่งเป็นสัจธรรมที่เราท่านทั้งหลาย ต้องเจอทุกคน ไม่เขาก็เรา ไม่ญาติเราก็ญาติเขา ไม่พ่อเราก็พ่อเขา ไม่แม่เราก็แม่เขา ไม่พี่น้องเราก็พี่น้องเขา นะ ซึ่งทุกคนที่เกิดมาบนโลกใบนี้ มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย ด้วยกันทั้งสิ้น เมื่อยามมีชีวิตก็ต้องดูแลกัน เมื่อยามมีชีวิตก็ต้องประคับประคองกัน เมื่อยามมีชีวิตก็ต้องแบ่งปันกัน เมื่อยามมีชีวิตก็ต้องรีบเร่งทำบุญให้มาก เมื่อลาลับจากโลกนี้ไป ก็มีแต่บุญเท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งของคนตาย วันนี้อาตมาภาพนำท่านทั้งหลายได้เห็นสัจธรรมของชีวิต ซึ่งเราทุกคนก็เห็นกันทุกคน วันนี้นะ ก็ขออนุโมทนาญาติโยมทุกท่านนะ กับการสวดมนต์ทำสมาธิแผ่เมตตานะ ก็ขอให้เราท่านทั้งหลายได้กำหนดเป็นองค์ภาวนา พอสมควรแก่เวลาก็จะได้นำพาท่านทั้งหลาย แผ่เมตตา กรวดน้ำอธิษฐาน แผ่ส่วนบุญอีกครั้งหนึ่ง ขออนุโมทนาบุญทุกท่าน สมควรแก่เวลานะ ขอเราท่านทั้งหลายได้ถอดถอนกายออกจากสมาธิ แผ่เมตตาอธิษฐานปรับภพภูมิส่งวิญญาณทั้งสามแดนโลกธาตุในบทสัพเพพร้อมกัน Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe balappattā paccekānañca yaṃ ca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbe buddhā saṅghā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā kānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi, saṅghaṃ adhiṭṭhāmi. ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลส่วนนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งวงศ์วานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมการงานท่านทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอทุกท่านได้กุศลผลนี้เทอญ ตั้งใจกรวดน้ำรับพรนะ ญาติโยมท่านทั้งหลาย Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā ca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Ratanattayānubhāvena ratana dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā satavassā ca āyū ca jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena na sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. ขออำนาจแห่งคุณพระศรีพระรัตนตรัยจงได้ประสิทธิประทานพร ให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนะ สาสมบัติ นึกหมายสิ่งใด ปรารถนาสิ่งใด ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จสมความปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ แล้วก็พอสมควรแก่เวลาในภาคเช้าวันนี้นะ ก็กราบลาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.